Next challenge! Dalawang tamang hula lang. Pwede na siguro. Para sa kanila. 100 pesos. Okay. Ate, game na. Ikaw una. Dahil color. Oop. Nako, nakaya ni ate yan. Oop. Mali. Daddy, usan mo. O sige, ako na. Saan? Saan yan? Oh, sige. Sige. Kung saan mo gusto ilagay? Dalawa. Oh. Uy, Teka lang, teka lang. wala. Oh, one more, one more. One more Sige pa. lang, lagay mo lang Hula kung ka. saan, kung saan mo. Saan mo hulaan? Tapatong mo lahat. Kahit alin, ate. Lagay mo dyan, kung saan. Saan to? Oh, sige, lagay mo kung saan. Oh, sige, one more pa. Lagay mo lahat. Patong mo kung saan mo gusto ilagay. Oh, wait lang, huwag ka matabi. Dada. Oh, sige. Saan Oh, yan? one more, meron pa isa ate. Nakailan si ate, ma'am? Ang Oh, teka baka! lang. Panalo si ate! Tama. Isa. Next. Ito. Tama. Wow! Winner! Panalo 100! 100 pesos si ate. 100! Ate! Here's 100 your pesos. Oh, pakita mo sa prize. camera. Dito. Thank you! Okay, Okay. next! Teka lang, Endo. Mamaya ka na. Ito muna. Sige, ikaw pa tayo, mami. Tuloy mo lang. Oh, sige. Si Endo na next. Sige, go. Lagay mo lang. Excuse me. Excuse me, baby. Naman eh. Sige, yan mo lang siya. Basta may matamang dalawa. Tao lang. Tanoan ko. Wait lang, bebe. Wait Kiss lang. me. Endo muna, Endo. Next, ikaw. Ikaw. No, yo, next ka. Ikaw, Endo. Sige, lagay mo. Sun color. Hey, balik. Oh. Ah, Wait lang. Wait lang, bebe. Dahil may katulong. Oh, one more, Endo. Sanda lang. saan? Okay. Nako. Wala. Isa lang tama. Mga oh, isa lang. Mali na lahat. Okay, next. Next try ka mamaya. Oh, si Jaden Jesslyn na, naman. si Jesslyn. Ah, si Jesslyn pala. Jesslyn muna. Jesslyn. Kahit di mo na ibayin yan. Okay. Si Ah, Bulilit na. Jesslyn. Ikaw naman. Ah, Ikaw, lagay bulilit. mo. Lagay mo. Sige. Saan? Sige, help ka ni daddy. One more. Sige, lagay mo dito. One more. Sige, saan? Oh, sige. Ah. Ganyan. Oh, dito. Oh, sige. One more. One more. Kuha ka. Oh, sige. Saan lalagay? Oh, diyan. Oh, sige. One more. Ito pa. Ito pa? Oh, orange yan. Orange. Saan lalagay? Oh, sige. Isa pa. One more. One more. Huwag na, huwag mo turuan. Oh, sige, one more. Oh, sige. One additional 2 points. One more. One additional 2 points. One point One siya. more. Oh, one only na lang. Ah, last one. Dito na yan. Okay, finish! Check natin sino tama. Yellow. Orange, orange. Orange! Wow! Tama! Yay! 100! Wow! Ah, last one, si Jay.
Si Kuya them. naman. Excuse me dyan. Excuse me. Wala na ako. Kuya naman. Masada na ako. Dapat two eh. Panalo ka. O pa, bibigyan kita ulit isa. Oh, last chance. Top 3 Last and chance. Wala, Kuya, wala. ikaw na. Basta, two. Perfect Excuse me yan. match. Si Kuya naman. Para ma-winner niya si Kuya. Okay. Oh, wag titingin. Galing nere. Galing naman. Sige. Ang galing mo! Sige. Ang galing niya. Galing ni Jalen. Tinandaan. Hindi mo yata iniba eh. Hindi nga. Si Ibahen. Ba't iniba mo? Siyempre kabisado na One yan. more daw, sabi ni Mami. Wala na eh. Inano mo na Sige, eh. sige. Tuloy mo na. Sige. Saan mo kanila? Nakawin. Si Jesrin, kasi bata naman yan. Hindi naman niya yan makakabisado. Kaya okay lang di iba rin. Galing ni Kuya. Natandaan na agad yun. Galing naman naman kamo. Sige. Tulungan kita. Sige. Ganun naman po. Aba! Iba yata ako dito. Mata si Bejan, nagula. Okay, one more. Okay! Wow! Wait lang. Tama ni Kuya ay Jesrin, excuse po. green, And pink. orange, Wait lang. and Pink. pink. Okay. Panalo! 100! Ikaw. Last try si Kaya hawak mo Endo. muna, hawak. Ikaw, one more ka. One Bigyan more kita rin try. dyan. Ako din. Hey, may panalo ka na. Meron ka na, dahil gusto mo ng dahil pera, mataya ka pala eh. Endo, game. Sige, sige, one more na lang si Hindi Kuya. mo naman, hindi ba yun? Money! Chance. Give it a chance. Nasaan mo yun? Okay. Ooh! Uy, taas Okay, ang yun. okay. Si Kuya muna, tapos ikaw next. Yames, Sige. look! 1,000 dozen. 100. Sige. 100. Sige. Sandaan. Money! Sandaan piso. Ano yun? 1,000 million dollars. Good. One more. Dito na yan. Okay! Yay! Check natin. Ako din. One. Ay, po, taragis ka naman, anak. Tatlo yung tama ni Kuya. Tama. Sa purple. Saka yung purple. Ito. Okay. Panalo! Winner! Winner. Okay. Ikaw Yay! naman.